Horasma dihita salutna. Dihamu amanami nanami suang songoni napo sebulu. Adorang so tapuka parminggota. Martang yang nahom mahita di bagasan rohat tadi. Amin. Hamuna dongan na hinaholongan ni debata, pinujima debata amani Tuhan Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ibana mangaramoti hita sian akatiki tutiki, sian ari tuari, ibana mabuan ruar hita sian sada tahun, jala bongot tu sada tahun na ibaru. Ima tutu, masai balgado holong ni rohani debata di ngoluta. Ibana parmudu-mudu hita ganupari. Ibana mangondiangi hita masa parmaraan. Di patol has ibana hita tu minggu na imbaru di bonani tahun na imbaruon. Nunga tabolus tahun 2020 sada. Dada ala gugutta dohot ala wasota obahin boi hita bongo tu tahun na ibaruon. Alai debatado nama dongan hita sahat tu natari par hita tu tahun na ibaruon. Alani i tamado marulup-ulup hita huhut mamuji dohot pasangapon ibana. Niku do mandok Jahoba haporusan jala partano batoaku do debataku. Marhaporusan tu ibana doahu. Tamado tabaritahon asini roha dohot denggan nibasana tu hita di sataon na bulunon. Dilinggomi do hita marhite tangan na nabadiai. Alani i tadokma. Betama itadapoton bang sabadiao ni Jahoba. Ta endehon jala ta olopon magowarna nabadiai. Ay ibana do partano batoan jala hatuaota. Atong tapuji madebata sian nasaroha songon topik ni mingguta saderion pasangap ma debata. Ibana mabahen marhademahon par balohammu di pamahap dohot eme na marmiak. Ibana manongos baga-bagana tutanoon mas saidoras marlujung hatanai. Alani i tapuji matuhani marede mahita sian bukwede nomor 520 sada ayat sada dohot 2. Sangap di Jahoba nasuti muli balgani holongna dan tarasami dilehon anakna nasasadai manobosita jolma pardosai pucima debata ali Malaysia lasrah sama debata dapat
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi parbadia natu mapalangit dohot anoon. Amin. Sai mangaranapi do mataku dopak akadolok, sia dia do ulaning ro pangurupion tuahu. Sian Jehoba sito palangit dohot anoon sambing, ro pangurupion ianggo tuahu. Dang tagamon loasonna tarsulat dit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, sai jagaon ni Jehoba doho sian nasa parmaraan, sai jagaon na do todim, sai jagaon ni Jehoba doho laho ruar dohot laho bongot, olat nion rodi saliling nililing na haleluya. Martangiang mahita. Alia manami na di Banua Gijang, di bahen hodo anak haholongan ni Roham tutoru ni Patik, asa di palua akan na ginonggoman ni Patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamun. Mare dehita sian bukwede nomor 68 ayat 2. Patik ni debata dihita di mingguta dung taon nai baruon, ima patik parjolo sahatu paupaton. Patik parjolo. Ahudo Jehoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang siuluan ruas. Patik patuluhon, dang jadi dohonon gowarni di bata, ianggo soture dalanna, aihona na dosogot akan namarsine di gowarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomari maulahamuna sa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehoba de batamdoi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni,
Di bahenido ubahena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap mangidugu gomahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 70 ayat 4-5. Tatopoti ma dosata tujoloni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata parguguna suhatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor nang mahumi jolma manisia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akanahu ulahami marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami, na tama situtudo hami hona alani dosa nami alai na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani Asima roham di hami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung, suruma tod di perbadia tu rohana mibe. Asa tarbahen hami manguloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda, na pinarbagagam di akana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobar tu akka hajahatota.
Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jehovah di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Udul mahamu. Mari dehita sian bukwede nomor 310 ayat sada dohot 2. Hatani debata epistel di mingguta sadarion tarsurat di Efesus bidusada ayat 3:1-14 tajahama marsori-sorin. Pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus. Naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodian sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana andorang soojak dopeta noon. Asabadia hita jala sohasurahan di adopanai di bagasan holong ni roha. Dito dohiat dohita bahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana manghuton halomoan ni rohana. Asa tarpuji asini rohana namar muliai nani asihonna tuhita di bagasan nahina holongan nai. Di bagasan ibana dapot hita haluauni binahen ni mudarnai ima hasisaan ni aka pangalausion mangihuton asini rohana naturlobii. Naong buas ni usehonai tuhita mardongan habis taron dohot habisuhon godang. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomona naung pinahotna di bagasan dirina. Laho pasahutosa di hagugut nitikina mandok pasadahon di bagasan Kristusi sasudina na di ibanua gijang dohot na di atas tanoon. Ai di bagasan ibana do dapotan partalian hita aka naung tinodonahian marguru tutahini napatuluson sasude mangihuton padok ni rohana. Asa tarpuji hasangaponna marhite-hite hita aka naung makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana dohot hamu UBG hata hasitongani ima barita nauli na taringot tu na haluaun muna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos di sahap pondo tu hamu tod di parbadia na pinarbaga-baganay. Ibana do partujolo ni atas itianota
bahen haluawan nina hinokom nai, asa terpuji hasangapon nai. Ima sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Mare dehita sian bukwede nomor 60 ayat sada dohot tolu. Tahati-dakon ma haporsiaw tei, songon na hinati-dakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na sa hatudusan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi perbadia adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubuan watoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tutanon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogo dagni halak na mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima titing di huriata. Shalom. Damang dainang hahanggi pinaribot tabigi majo titing ni huriata sadarion Minggu tanggal 2 Januari 2022. Sude perhalado HKBP Batam Luk Baja pasahaton mauliate tuhamuna aka amanami inanami dohot hahanggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion lumobi matuhamudongan sahaporsiaon na oddo pe parjolo sahali romar minggu tuhuriaon na parjolo warni mingguta dung tahun nai baru do topik minggu pasangap ma debata paduahon jadwal ibadah minggu tanggal sia Januari 2022 pukul pituip tiban bengkong sekitarna Kampung Nanas Muara Takus pukul siawip Baloi Kolam sektor 2 Seipanas Blok Onom Baloi Kolam sektor Sada pukul 10 sadawip Nagoya Batam Kota Baloi Dipam Perserahan Muka Kuning Kapling Taman Baloi
pukul 10.05 WIB, Baloi Center, Batam Center, Baloi Kolam Sektor Tolu, Bengkong Indah, pukul 11 WIB, ibadah kontemporer. Tolu, pilihan Natal keluarga dohot tahun baru keluarga. Mauliate mari tuhatta naung dipatol hasita boy patupahon perayaan Natal jala sahat hita tu tahun nai baru 2022 on. Jalata mengurupi pakobasion ni huriata tapasahat ma pilihan Natal keluarga dohot pilihan tahun baru keluarga marhite situa nang marhite transfer tu rekening gereja. Opat, pilihan bulanan nunga diubah huriata marhite rapot huria pilihan tahun gabe bulanan asa tapasahat mai ganu bulan marhite situata boido diantar tu kantor huria nang melalui transfer tu rekening huriata dalata manupahi huriata. 5. Open house kantor pusat hari Selasa tanggal 4 Januari 2022 open house kantor pusat HKBP Borhat Dopadita Resort maddohoti acarai saya dipatulus tuhat nama perdalanan nasida onom sumbangan na perjolo Mauliate madi sude anggota tim IT ni huriata na pasahaton sumbangan nasida berupa 2 pieces kursi kantor dohot 2 pieces meja komputer di ruang IT gereja. 2. Na pasahaton sumbangan bunga altar di tanggal 1 Januari 2022 sian NN Wiktiban Mauliate ma di nasida ulang tahun Pangula nagok tiki dohot sude perhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan turuas ni huriata mamuka tanggal 2 Januari sampai tanggal 8 Januari 2022 dilehot tuhata magajang nyumur songoni nang hahipason na parpudi titing parhepengon ni huriata saldo akhir ni huriata godangna 140 juta 213.224 rupiah. Songoni mati ting namasa doh nanaing pamasaon ni uriata tuhat tama nama masuk-masuk. Maredehita sian bukwede nomor 14 mamuka sian ayat sada laus tapasahat ma piliata pilihan sada A dohot sada B. Merdeka
Bapa sadaro hata martang yang mahita. Ido tutu ali Tuhan, tungholan alani denggan ni basam sabingdo na panguluho kami, umbahan terbaik kami tutu tolhas saha rodibona ni tahun 2022. Moliate Tuhan nami, di moliate ni rohan nami, nuaing Tuhan, rade dohami, akka na tinubus ni mudarmon, naing tumangihon hatami, atong todim to di parbadia, ima nama jama roha dohot pikiran nami saluhut, na hudul di bagas coromon, nang songoni akar ruas ni huriam, na madohoti ibadah secara live streaming, siantongan ni bagas nasidabi, mangasahon Yesus Kristus martangnya kami. Amin. Shalom, selamat tahun baru ma dihamu, amanami inanami ruas ni huriata saluhutna. Songoni ma nang dihamuna amanami inanami natongon madohoti ibadahon melalui live streaming siatongan ibagas tabe. Selamat tahun baru ma dihamu saluhutna. Hatani debata di mingguta sadarion imasian pesalmen 147, pesalmen pitu 147, mamukasian ayat 12 rodi ayat 20. Tapa ihut-ihut ma, songono ma didok. Puji ma Jehovah, ale Jerusalem, puji ma debata, ale Sion. Ai ibana patogu akaracang ni pergubanganmu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitongaan mi, ibana mabahen marhademahon parbalohanmu, di pamahap dohot eme namarmiak, ibana manongos baga-bagana tutanoon, macay doras marlujong hatanay. Ibana na mangalehon abulas songon ibulini biru-biru disabur hoddo nabur songon sirabun. Ibana maninggakon abulasna martanggo-tanggo tung ise mamanahan cong-cong maradupon ngalina. Ibana manongos hatana gabi malala akay dipaborhat anginna mabaur ma akaik, ibana mamaritahon hatana tu si Jakob, akapatikna dohot uhumna tu Israel, dangdung dibahen songoni ianggo tu manang ise bangso parbegu, jaladang dibotona sida akka uhumna, haleluya ima sahana. Dia muna manami inanami on matutu minggu parcolo ya di bagasan tahun Nebaron tahun 2022 jala hatani di bata di bagasan minggu tanah parcolo on naeng takas pabor hatok kita laho madalani ngoluta tikita di bagasan tahun 2022 dengan sikap yang betul-betul penuh rasa optimis, merpak kirimon, penuh semangat. Idua lana mulota parate-ate honakaning dipilih do topik ni mingguta minggu parjolo di taunon pasangap ma debata. Megahkanlah Tuhan. Ima topik ni mingguta di bagasan sadarion. Alani harapan firman Tuhan membawa kita semua di bonani taunon dan untuk selanjutnya mengisi dan mengakhiri tahun ini dengan betul-betul diwarnai oleh sukacita, sikap yang terus penuh rasa pujian, pasangap debata, memegahkan Tuhan. Memang dihamunama nami inanami anggobor hatita sian situasi nama sate di partikieta nuaing. Bahkan kalau kita melihat 2 tahun
ke belakang yang sudah kita lewati 2000 sampai 2020 sampai 2021 betul-betul waktu yang penuh dengan pergumulan ya. Jauh dari keriangan lah. Fakta doi. Nah masa di tengah-tengah di parngulutta. Karena memang bukan hanya kita yang merasakan suasana yang cukup berat di dalam 2 tahun belakangan ini. Malai hampir disude belahan di Portibion hinorhoni pandemi COVID-10 sia. Nah sahak dope tubonani tahunon kita merasakan dampaknya masih terus di dalam kewaspadaan. Alani ido memang di tahun-tahun nasalpu atau bahkan mungkin sampai di awal tahun ini banyak kehidupan kita ya amang inang yang diwarnai dengan keluh kesah. Aka holso ya, holso niroha, bahkan ungut-ungut mungkin. Manang panari tahun, alani kondisi naborat nata adupi. Termasuk mungkin kita atau saya barangkali tanpa sadar tuaka sikap yang penuh dengan keluh kesah itu tadi yang begitu sulitnya untuk marlas niroha pasangap debata ala memang cukup berat. Faktanya kita tidak hanya sedang berjuang melawan sakit. Ale lobis ya nakapar sahiton dan memang banyak yang sakit. Bahkan sampai kehilangan orang-orang tercintanya dengan cara yang harus memberangkatkan dengan ya cara-cara yang sangat menyakitkan alani partikiani. Jelada kolani seputaran nih hahi pasok kita berjuang ale sahak do nang tu sendi kehidupan yang lainnya. Tuaka perekonomian, kudang akana aguan perkaricuan yang di PHK yang usahanya gak bisa berjalan dengan lancar dan lain sebagainya sebagai dampak sian pandemi inakin. Jujur memang amang inang anggo pala saya terus ditaringoti ya, ayo bersuka cita memuji Tuhan. Ngomongnya sih gampang. Cepata mungkin adong ko nambang ngalusi di bagasar rohana nasoho do manaon nahu taunon. Enak aja bilang bersuka cita. Coba itu terjadi sama dirimu. Memang bisa Pak, segampang itu untuk bersuka cita. Dia pun nama nami inanami memang. Walaupun secara jujur kita mengakui kondisi itu sangat-sangat berat, jauh dari sukacita menurut tolak ukur nih Portibion ya, karena kenyamanan kita betul-betul terganggu, direnggut oleh situasi ini. Alai justru di partikian Sisongonido hatani debata semakin begitu jelas berbicara mari orang-orang yang tengah di dalam bergelut melawan penderitaan, kesusahan hidupnya, pergumulan hidupnya, situasi kondisi Niportibi nah memang kurang bersahabat untuk kebahagiaan kita diajak amang inang. Mari megahkan Tuhan. Bukan hanya sekedar memuji, megahkan, pasangap debata. Dalam memang di awal tahun kita diajak untuk megahkan debata, pasangap debata. Kita juga sedang di dalam situasi badang tak boto do peda. Ahana masa di tahun 2020 dong. Isi mah boto Tang tak boto do peda apakah pandemi memang akan segera berhenti dengan betul-betul berhenti, pulih. Dan ngadong beaka hasusaat di bagasan tahun 2020 don. Gak ada yang tahu satu orang pun amang inang. Mungkin di awal-awal tahun seperti ini banyak ya orang yang mencoba untuk menerawang, mabainaka ramalan, prediksi-prediksi. Ya di tahun 2022 akaon maakana masa. Nah dia madokon bah mengerikan, hati-hati. Kita seakan-akan digiring untuk memiliki rasa takut yang lebih besar lagi. Karena kita sedang diperhadapkan dengan nanti tahun 2022 diramalkan dunia akan begini seperti ini dengan gambaran yang begitu gelap dan
menakutkan. Ale di barong ko memang nama narawangi madokon. Oh, tahun 2022 adalah tahun keberuntungan bagi Anda yang memiliki sio ini dan itu. Mungkin ada yang menawarkan seperti seakan-akan memberikan harapan-harapan, memberikan sesuatu yang membuat kita mungkin memiliki keyakinan. Oh, hidup kita karena kita punya pegangan ini kita menjadi bisa aman, sukacita dan hidup dengan kesenangan. Dia mu nama nami inanami, mari sadok apapun yang terjadi di tahun 2022 on manang na ikon adopata yang mungkin lebih berat dari yang sudah kita lewati kemarin, atau Tuhan akan berbelas kasih menghentikan semua peristiwa keadaan yang berat di tahun-tahun yang lalu dan kita mengalami keadaan yang jauh lebih baik. Sadok sadadu sitiopota, tahun ini dan seterusnya kita mau terus berjalan di dalam Tuhan. Tahun ini di tahun 2022 ini kita tetap merdala di Pangaramotion di Debata. Merdala kita ala di bagasan parsaurata, ngoluta, di tonga-tongata, di keluarga tado Debata, mian. Jala ido na dipaengot dihita di minggu nasal putiki perayaan Natal. Ada jaminan penyertaan. Immanuel. Di tonga-tonga tado Debata. Allah beserta kita. Yang menjadi jaminan bukan soal kondisinya begini dan begitu. Kalau itu basi dana rumah kita. Nggak ada yang bisa menjamin itu amang ina. Keterjaminan yang diberikan oleh Allah adalah penyertaannya. Bahwa dia akan menyertai kita. Madongani hita mangaramoti hita apapun yang terjadi. Apakah mungkin keadaan lebih pahit lagi, lebih berat lagi, atau mungkin keadaan mungkin sudah lebih baik. Di dalam semua kondisi itu jaminannya hanya satu, Immanuel, Tuhan beserta kita. Ramutan nadohita, donganan nadohita, rasi rasa roh ajal nih portibion. Alani dia muna amanami inanami. Mari sekarang kita tidak mau fokus untuk ramalan-ramalan seperti apa yang terjadi besok tahun ini. Walaupun memang molo adong aka prediksi ni aka ahli. Nah, mabahan prediksi nai berdasarkan penelitian, analisa-analisa nah memang masuk akal ya, itu ya kita tetap harus pertimbangkan. Datangi honot tadoda merbisuk dohita. Makanya kalau sudah ada prediksi akan datang hujan kita nggak sedia payung, itu sesuatu yang tidak benar. Molo ngata boto ngasongon nama kolom, ngasongon neneng ro udan bepinara di matong nakobar tu si. Hujan nggak bisa dihalangi, ya siapkan payung, siapkan alat-alat yang bisa membuat kita tetap menjalani hidup kita, beraktivitas. Jangan karena hujan kita nggak bisa berlaku apa-apa lagi. Ido tong neneng masa di tonga-tongan di tahun 2022 amang inang. Mari, apapun yang terjadi, kemungkinan-kemungkinan yang bisa, kita tetap terus hidup bersama Tuhan, menyiapkan diri kita menjalani itu dengan mengandalkan penyertaan Tuhan, pertolongan Tuhan. Jala moleate mata pasahat amang inang tu Debata, karena Tuhan itu begitu baik luar biasa. Kalau dia mengizinkan kita melewati masa-masa yang sulit, selalu ada yang Tuhan berikan lewat firman-Nya untuk mengimbangi semua keadaan berat itu. Kan kita nggak pernah dibiarkan. Dek ada di paso Buddha. Molo di los pehita rupani memulus aka rura na bagas, bahkan molo hatanya detai memulus api. Mamulus air na gudang lau di pasobu. Ale didongani dohita. Imana saya terus disuarahon marhite-hite hatana. Itu sebabnya amang inang firman Tuhan itu terus begitu tegas mengajak kita akan aporsea pasangap Debata, puji Debata di dalam semua kondisi itu tadi. Dia muna manami inanami.
Dimulai nakaning sian ayat 12 hatan di debata atau di bagasan sadarion. Puji ma Jehovah, ali Jerusalem. Puji ma debata, ali Sion. Asamago, sumisi holsot tai, ungut-ungut tai, panaritau tai, do sudah akan rasa khawatir dan kegelisahan hati menghadapi hari esok. Mari kita singkirkan itu dan kita isi dengan memuji Tuhan, memuliakan Tuhan. Walaupun seperti yang saya bilang di awal tadi, enggak segampang itu juga. Kalau kita berangkat dari kondisi kita. Alani amang inang, mari. Molo ditogihon hatani debata kita untuk terus hidup memuji pasangat ibana. Dasarnya apa? Anggo borhak do kita sian parngolotan nakaning. Apa mau dilakukan untuk memuji Tuhan, hidup begini susahnya kok. Ido dohonota. Adong piga-piga hal amang inang. Nah borhat sia turpu konakaning untuk mengajak kita. Menjadi alasan bagi kita untuk memuji Tuhan. Nah parjodu di ayat 10 tolu oma alasan dihita. Kenapa kita di tengah-tengah semua situasi yang berat itu tetap harus pasangat debata. Didok songonon. Ai ibana patogu akar rasang ni pargubanganmu. Mungkin agak susah ya dimengerti di Hata Indonesia terjemahan didok. Ia akan meneguhkan palang pintu gerbangmu. Ini alasan pertama kenapa kita harus terus pasangat ponibana. Pintu gerbang amang inang ini anggo di kondisi ini hala Israel ya. Itu satu bagian terpenting loh untuk menjaga ketahanan sebuah kota. Karena kalau musuh datang, sasaran pertama pasti pintu gerbang untuk didobrak masuk. Kalau pintu gerbang sudah terbuka, sudah roboh, masuklah musuh dengan leluasa untuk menguasai sadahuta. Jauh piatar songoni dok. Itu benda mulu laumu dok pita kan, borngin naya sasonang roha kan. Saya kira yang paling penting gerbang udah dikunci, pintu udah dikunci, kunci dulu baru nyaman tidur. Karena kalau sempat pintunya terbuka kan maling bisa masuk. Kalau maling sudah masuk hilanglah sukacita kita nanti, dirampok, diambil semua harta benda kita dengan leluasa. Nah jolo saya wingok dopet tidak ada anak amang molo makuci ja bukan, dan saya hola dikuci songonon mana kola dikunci begini ya. Ali adong gua hana palangnya dipakai palang itu sordak katanya isordak dope dan saya hola di sordak nadiba laku woto sanga kita memolusi si pata ipa sade dope sapu ya sapu manang neber-reber rupani tu lebungi pitui rak molorom panakko molo dihojar pitui ba malapak sapui manang na sabong-sabong iba gutur baboi magabe tarsonggot panakoi gabe lari imara yang artinya amang inang pintu itu begitu penting harus dijaga. Kalau sempat pintu itu sudah tidak punya keamanan terkunci, wah masuk ma panako. Hati hidup ini juga begitu amang inang. Rohat taon ikon harus tetap memiliki pengamanan yang kuat. Karena hati kita ini menjadi pintu masuk untuk hal-hal yang bisa merusak kehidupan kita. Jala di sido debata berjanji. Patogu akaracang nih pargubanganmu. Tuhan itu berjanji di awal tahun ini akan menjaga palang pintu gerbang hati kita. Amang inang itu janjinya. Mari tahap porsiai dan kita puji dia sebab dia memberikan jaminan sesuatu yang akan memberikan kita kekuatan, memberikan kita harapan, memberikan kita gairah, semangat di tahun 2022 ini. Asa unang saya songgok be kemarahan yang kadang-kadang gak punya alasan, kekhawatiran yang kadang-kadang berlebihan.
kebencian kepada orang lain. Lah molo ngaido masuk tuh bagasan rohat tahun, udah ada rasa cemburu, iri hati, dendam, rasa khawatir yang gak jelas. Habis onang ningolu. Apa yang akan ada di dalam hidup kita? Gak akan ada bahagianya lah. Anggoi nama masuk tuh bagasan rohata, kita biarkan hati kita dimasuki oleh hal-hal itu tadi, rasa ketakutan dan semua hal-hal negatif. Itu alana amang inang asa sonang nguluni colma itu sih lebih terkait besar dengan hati, bukan soal keadaan. Tidak, jujurlah kita. Aibu yartai menjamin sonang ningoluni sada-sada colma? Gak juga, rikok doi. Tapi itu gak bisa menjamin. Boy aka odeng na di Portibion menjamin hasonangan ningoluni colma? Gak bisa. Itu alana fakta membuktikan banyak orang yang hidup berkelimpahan dari segala sudut, apakah itu dari hasangapona, sian artana, sian popularitas nado lana asing, tapi jauh di dalam hatinya yang terdalam mengalami kegersangan, mengalami kesepian, mengalami kehampaan. Itu benar, nggak heran ada orang yang kita lihat dari luar, wah hidup sudah berkecukupan segala macam, akhirnya mati di tiang gantungan, bunuh diri. Kita heran, yang tahu kebahagiaannya kan dia, yang tahu isi hatinya kan dia. Lanido dihamuna amanami, inanami, songon hatani edete do kan, pasu nakoda imarohana sonang. Berkat terbesar itu bukan materinya loh sebetulnya hidup ini. Berkat terbesar itu molorohai sonang. Pintu hatinya tadi itu jelas aman, terkendali, nggak dimasuki musik, nggak dimasuki oleh hal-hal negatif, nama negai rohata, yang mengusik kebahagiaan, yang merenggut sukacita, yang merenggut kenyamanan dan ketenangan hidup. Dan disitulah Tuhan menawarkan amang inang, menjamin dia kana porsea dilehodo sonang niroha. Orang-orang yang menyadari bahwa hidupnya dicintai oleh Tuhan, hidupnya diselamatkan oleh Tuhan, hidupnya telah dijamin oleh Tuhan, itulah orang-orang yang mampu bersyukur selalu. Itulah orang-orang yang sanggup untuk merasakan damai sejahtera. Itulah orang-orang yang bisa menikmati kebahagiaan sejati, terlepas tadi situasinya mau senang atau susah, mau sakit, sehat, mau kondisi makmur atau mungkin sedang di dalam keprihatinan. Sonang rohana ala di bata mangguhi ngoluna. Sonang ngoluna ala memang nunga dipakilalahon, dihamolatehon. Belgani holong ni rohani di bata nama cebal bagasi. Nakani ngapala tak kasia do amang inang di pasahat diturpuk epistel dia di Efesus daya 3 sampai 10 opat nakaning didok songol dia ayat patuluhon ya. Pinuji ma de bata amani Tuhan Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tuhita ragam nip pasu-pasu partodion sian banua gicang di bagasan Kristus. Dan itulah alasan terbesar bagi orang percaya terus hidup dengan pujian, hidup dengan semangat, dengan sukacita. Allah ada pengakuan nungahu jalo ragam ni pasu-pasu ni debata naung di usehona, lebih dari sekedar pasu-pasu materi. Amang inang molo diodol hope pasu-pasu parto diondang madokon naso rikot pasu-pasu perdagingot rikot doi rikot dia do amang iku karejo do hita ikon bekerja keras do hita supaya hidup lebih sejahtera, lebih makmur secara materi di dunia ini. Tetapi ingatlah, bukan itu tujuan target terbesar kita. Oleh karena itu alasan
menjadi hidup penuh sukacitanya itu pasangan debatanya juga bukan kesejahteraan manang di pasu-pasu perdagingon nakaning alai pinuci madebata naung mangusehon ragam ni pasu-pasu partodion. Itu alasan terbesar nungamarlas ni roha kita amang inang di masa-masa Natal. Itu sukacita terbesar bagi orang-orang percaya. Kristus telah datang menyatakan cinta yang begitu besar kepada kita semua. Malas ni rohatano bolon amang inang songanaka naporsea asa mananga HP tutu siadopan si boluson atau yang sudah kita lewati kemarin, kita tetap memiliki hati yang terus terjaga dengan sukacita, penuh pujian dan kemuliaan bagi Allah. Nah padua kon diamu nama nami inanami di ayat 10 tolube rodi ayat 10 pak didok songono nakin ibana mamasu-masu aka anakmu di persitongaan mi ibana mabahen merhademakon perbalohanmu di pamahap dohot eme namar miang amang inang so nakodok nakani nakola pasu-pasu partodio da si hamola tehonoton si pangidoan aler dohot donang pasu-pasu ni pardagingon. Ini alasan kedua bagi kita untuk terus pasangap debata. Pasangap debata. Karena kita punya sebuah kesadaran. Anak kotai silen loni debata doi. Kalau itulah dulu ya kebanggaan terbesar di tonga-tonga Nengoluta bagi yang sudah berumah tangga sebagai orang tua. Aka anak kotai ibana do mamasu-masui. Dohok sude akan atajalo di tonga-tonga ni parnguluton nama bahen marhademahan perbalohanmu ni nanakaning dakolak kita bahkan seluruh wilayah di sekitar kita dan Tuhan yang memberikan pamahap kita dohot eme na marmiak mari amang inang turpukta sadarion manogiho kita supaya kita belajar hidup selalu lebih terbuka untuk bersyukur dan pasangap debata. Ingatlah selalu nah adong dihitain wae nah tatiopi yang sudah kita nikmati itu yang sudah kita dapat itu nggak datang dengan sendirinya dah. Itu bukan hanya sekedar hasil kerja keras kita. Ingatlah semua itu pemberian anugerah bagian dari rahmat berkat Tuhan. Oleh karena itu amang inang, mari kita belajar untuk lebih jujur. Betul sih, gudang gua kana mangarsahi roha, gudang gua kana parukilon tabolus, tapi jujur juga lah. Masih ada hal-hal yang perlu kita syukuri dalam hidup ini. Gari holabu kita tolkas tu 2022 on, tubonane tahun on, amang inang, mari syukuri, muliakan Tuhan karena itu semua. Kalau kita masih bisa sampai duduk di bangku ini itu juga karena Tuhan yang menyertai dan memelihara hidup kita. Supaya kita bersyukur. Asa buwi dope kita terus punya alasan untuk maka mula tehon tua dopan di debata. Bahkan napa tuluhon amang inang tidak cukup hanya berkat-berkat itu kita lihat alam ini pun harus menjadi alasan bagi kita untuk terus pasangap debata. Ay dipayung akan sen ayat 15 sampai ayat 18. Hatana do manongos, merlucung, terjadi semuanya. Terkendali oleh karena debata. Moloro bajir amang, meletus gunung berapi, inang. Terjadi gempa, wah itu bukan hanya sekadar fenomena alam. Mari, paingotok kita dotongi, hidup ini adalah kendali Tuhan. Alam Portibion, molo udah pe mulai setanggal 30 sada saat tu sadarion uban nagabe otik kita ro tu bagas coro tapai taingok mak. Tuhan berbicara lewat itu semua, menyatakan Tuhan punya kehendak. Adang boy dah lani lomonir hata, anggo boy nyan Natal hari-hari besar cerah, nggak ada hujan, nggak ada hambatan. Begitu juga waktu tahun baruan, nyatanya nggak bisa kan? Semua terjadi seturut kehendak Tuhan. Itu mau mengingatkan kita amang inang. Mari. Kalau Tuhan berbicara lewat semua ciptaannya dan peristiwa-peristiwa alam. Dia mau juga kita memuji Tuhan. Memuliakan Tuhan. Pasangap ibana.
Alani sotong saya tabain akka udan, akka dia namasa gabe sidaliata laho dang rohita memuji debata. Sangat disayangkan ya amang inang. Hujan seharusnya kita syukuri, oh ini berkat Tuhan. Kalau itu mau positive thinking loh, mulai tanggal 31 kemarin hujan, sebagai orang-orang percaya tuh mago dohita daripada marungutuk, udan, dang boy bero mar minggu, udan, boado benor rotu gereja. Daripada kita hidup dengan sungut-sungut, kenapa tidak sehujan dari tanggal 31 itu kita aminkan sebagai hujan berkat. Walaupun memang di Nadeba gabi hamaolot di akadongata banjir dan sebagainya. Ale posrohaku marhite-hite hatani di batas sadarion semua apapun peristiwa alam itu lama baik kita biar tuh di bata. Semakin membuat kita memiliki hati yang terus terpaut kepada Tuhan, terus hidup bersyukur dan memakai waktu kita, memakai hidup kita. Alani selamat menjalani tahun 2022, hidup selalu dengan memuji Tuhan, posrohata, Tuhan senantiasa menyertai kita, menjaga, menolong kita. Amin. Martanya kita. Molate Tuhan dihatam naung marsaringar di tonga-tongani perminggu nami di bagasan tikion. Naung manungguli manosoy rohan nami saluhuna. Asalam hu atusi hame Tuhan. Laho mamuji pasangap guarmu di bagasan ngulu namion. Molotung petutu Tuhan godang akahamaolon nau kubolus hami. Jaladak kuboto hami Tuhan. Manangahan na masa, nanaing masa di bagasan tahun 2022. Alay posrohan nami Tuhan. Rapon hodo kami mardalan, mamulus tahun 2022. Jala molo hodo dongan nami, ramutan mudo kami, sarihonon mudo ngulu nami, urupan mudo kami Tuhan. Mamulus sude akahamoloni. Jala molo tungpe Tuhan, di loaso kami laho mamulus ragam ni akka haulion hinadinggan ni parnguluan nami di bagasan taunon mau liate ma Tuhan sailam ajari kami sungguli rohan nami asalam huat tusi kami Tuhan madok molete tu adopanmu mamuji pasangap guarmu marhite-hite saluhut panggul miton ni ngulu nami pasu-pasu kami saluhut nanaro tu bagas corom suang-suang ni akar ruas ni huriam pe Tuhan naung manangihon hatam sian tonga ni bagas na sidabi tatap kami saluhut na Tuhan say pasu-pasu mahami akar ruas ni huriam na mangulu mangasahon hatami pasu-pasu ganup kami di akap sude nahuparukil ho kami di boto ho di tatap ho do dangadong nabuni sian adopanmu Tuhan urupi sudia karuas ni huriamon asalam takas di ida nasida Tuhan hagugo onmi dia kana di bagasan parsahiton napeak di podoman na Tuhan say dulu manasida say lehon di nasida hamalumo ni parsahiton hiras ni to di Tuhan mamulus parsahiton na di bagasan pakirimo dot hapor seon na tugu holan tu hosaping hubak kami matuadupanmu ali Tuhan nang sude ganup keluarga rumah tangga ni huriam haka ruas ni huriam haka BP Batam Lubuk Bajaun pasu-pasu saluhutna lehon sadani roha di tonga-tonga ni huriam sarihon ngulu ni ganup keluarga Tuhan asalam cupang ngulu namar hasonangan suang songoni hubak kami tuadupanmu ali Tuhan nami sude akan aposom namar halado di tonga-tonga ni huriam HKBB Batamon salehon sadani roha todim tod di parbadia mana mangula di sudia kana posomi padomuhon asa saroha sa pikiran patuluson lomone roham nang sudepe akasi ulaon di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu saluhu na Tuhan suang songoni nang akar ruas ni huriam pe Tuhan naung pasahaton mauliate ni rohana pelean na di bagasan samingguon buanon nami matuk na sida tu adopanmu lam tabay pasu-pasu mitu na sida saluhu na Tuhan asalam boy dope sudia karuas ni huriami patuduhon mauliate las ni rohana Tuhan
lau pasangapon guarmi. Atong sahat tu tanganmu masadok ngulu nami, nang ngulu ni bangso nami, ngulu ni luat nami kota Batamon. Tuhan asih meroham, say homa Tuhan na mga lehon hasonangan, di tonga-tong ni bangso nami dohot luat namion. Mga sahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Marede mahita huhut ma tapasahat peliata na paduahon. Dehon ayat tolu. Saat mapeliata tu adopane di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua kicang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan. Doko nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian nani lehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutjus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon.
pati buluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mituhami. Asalam kirkir hami maddo mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Kicang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Kicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songot panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disondakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaorhon mada mena tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna.